Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны иазгәарҭеит хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рымш 31 шықәса ахыҵра. Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзураҟны арра маҵзура зхызго аҿар аҭоуба шьҭарҵеит. Акәылӡтәы техника архәҭақәа рветеранцәа иргәаладыршәеит ирывыршьааз рҩызцәа. Нанҳәамза 15 есышықәса иазгәарҭоит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рымш. 31 шықәса раԥхьа уи аҽны Нхыҵ Кавказынтәи Гәдоуҭаҟа иааит аполковник Сулҭан Сасналиев напхгара ззиуаз агәыԥ. Ашәахьа аҽны ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа иҭахаз рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны ихырхәеит Аԥсны Ахадара, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Гәдоуҭа араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз, иҭахаз аибашьцәа ранацәа, ауаажәларра. Традицианы ишаԥу еиԥш, хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз есышықәса ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵоит Кавказ ажәларқәа рконфедерациа аштаб ахьыҟаз ахыбра ааигәа игылоу абаҟа амҵан. Аха уи иалагаанӡа шьыжьнаҵы араҟа ауаа аизара иалагахьан. Абраҟа ҳара иҳақәшәеит усҟан 31 шықәса раԥхьа Аԥсныҟа иааз ҟабардатәи аибашьцәа гәыԥҩык. Когда приехали абхазы и начали говорить, что война началась здесь, узнали, старшие, первая группа поехала, потом мы следом за ними выехали через Грозный. А в каких операциях ты принимал участие? Практически кроме Гагры во всех остальных операциях. Очень много близких, и в том числе старшего родного брата. Скоро 30 лет Победы. Пожелания ко Дню Победы. Что могу пожелать? Мирного неба над головой и много радости, чтобы абхазский народ не забывал, что было 30 лет назад, и чтобы они укрепили вот это, то, что отвоевали. Кабарды, вот это событие 31 год тому назад. Ну, большая трагедия для абхазского народа, также и трагедия для нас, кабардинцев, адыг. Поэтому весь народ встал на защиту этой маленькой страны. Почему? Потому что мирный народ жил спокойно и напали на мирный народ, поэтому равнодушным никто не остался. Старшие поехали, как малыш сказал, и за ними пошёл. Все пошли, молодёжь пошёл, все пошли. Если повторится, мы уже 30 лет прошло, а мы ещё детей имеем, которым уже по 37, кому 38, по 40 лет детей имеем. Поэтому в обиду не дадим. Брат погибшего моего старшего брата, Дышеков Зубир Аминович, он погиб здесь в 92 году, 12 декабря. Мы его похоронили 15 декабря дома. Я желаю абхазскому народу, братскому нашему народу от всей души процветания, чтобы здесь всегда было у вас над головой мирное небо, и мы всегда друг друга уважали и любили, где бы мы ни были. Иара абраҟа ҳара дҳақәшәеит Гәдоуҭа ақалақь аҟны инхо, усҟан араион абнанхамҩа аусбарҭа аиҳабы Даур Џьергениа. Уи иҳаиҳәеит аштаб аартра шыҟалаз. Уи аибашьра аналага аҳәынҭқарра зегьы ара Гәдоуҭаҟа имааи. Ашьҭахь Нхыҵ Кавказынтә абарҭ ҳаишьцәа аара ианалага, абри амза нҵәамҭазоуп ҳәа соуп, август азы Владислав даасыԥхьан, усҟан сара абра абнанхамҩа Гәдоуҭа аиҳабыс сыҟан. Абарҭ ҭыԥ уоуазар, аконфедерациа Шанибов раагьы рҭыԥ алахтәуп ҳәа. Шанибов дсыманы саан, абри аҭыԥ шәгәаԥхозар, абрак иргәаԥхеит, абра итәеит, абра аус руан аибашьра нҵәаанӡа абра иҟан. Игәалашәараҿы иаанхаз убри ауп. Аӡӷабцәа ара, Ирина Агрԥҳа, Лиалиа Чамагәа, егьи зегьы дара еицыз зынӡагьы абра иҟан. Ҳара ҳлацәажәон усҟан аконфедерациа аусура активла иалахәыз агәыҳалалратә фонд, иаҳгәалашәоит ахаҭарнак Лиалиа Чамагәа. Абри аргылараҿы абра санаҩсуагьы, абарҭ зегьы еидкыланы исгәалашәоит, исгәалашәарақәа даара ирацәоуп. Раԥхьа иргыланы исҳәар сҭахуп, иара абри абра ҳанаанага инаркны абра Даур Џьергениа иакәын напхгара азҭоз. Убри убас убриаҟара ԥсуаҵасла, аамсҭашәала, патуқәҵарала убас дҳазнеиуан, иҳагу иҳабзоу дҳазҵаауан. Ара зқьҩыла, зхатә гәаԥхарала иааны еибашьуаз абри аҩнхәыҷы еиднакылон. Абра ҳҿаҵа ҩшаны ҳаидыҵуан, ишьны ирыманы иаауан. Убри даара, даара игәыҭшьаагаз усуп ҳара ҳзыҳәан. Нас рыҩныҟақәа рҭаацәа рахь инаскьаҳгон. Ауаҩы иҷкәын дышьны данизнауго, убри иара дышԥаҟоу, аха убра убас еиԥш ҳрыдыркылон, иҭахаз ҳа ҳакәушәа, дара рыҷкәынцәа, ҳаҷкәынцәа шӷьычуз иҭамхаӡеит рҳәон. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иахьа Гәдоуҭа ауаа рацәаҩын. Абрахь иааит Аԥсны еибашьуаз Нхыҵ Кавказ ареспубликақәеи Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәеи рхаҭарнакцәа. Урҭ ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵон абраҟа игылоу Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз рбаҟа амҵан. Анаҩс амитинг мҩаԥган Руфеҭ Дасаниа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҟны. Абраҟа еизаз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз аибашьцәа. Амитинг ааиртит Гәдоуҭа араион арратә комиссар Замир Чкоп. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз рыхьӡала иааишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит Леон иорден занашьоу Морис Санакоев. Наших соотечественников, приняли участие в справедливой войне абхазского народа, отважно сражаясь на самых горячих участках фронта. Многие из них отдали жизни, погибли в борьбе за свободу своих абхазских братьев. Вечная память героям. Хочу подчеркнуть, что добровольческое движение показало прочность традиций взаимопомощи братских народов Кавказа, продемонстрировало готовность сражаться за общие интересы во имя лучшего будущего наших стран. Амитинг аҟны иара убас еицәажәеит Чечентәылеи Ҟабардеи рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа Вахид Керимови Руслан Лихови. Ишдыру еиԥш, иахьа Донецк хатә гәаԥхарала еибашьуеит Аԥсны аҵеицәа. Убарҭ дыруаӡәкуп аинтернационалтә бригада «Пятнашка» иалоу Мырзаҟан Ҵкәиа. Иахьатәи ҳамш егьгәаларшәатәуп, егьныҳәоуп. Абра Нхыҵынтә иааз ҳашьцәа абра итәоуп, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абзиара рымазааит, иахьа ҳаԥсадгьыл ашәарҭара инҭагылоу иааны иҳацхрааит, иааны иҳавагылеит. Абас ишысԥсаа иԥшуеит, абра пату рықәҵара ҳаӡәынтә арҭ аҿар изҳәо, еилкаара ҳақәшәо абас абзиара Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа абас исҳәар исҭаху, иҳахыҟоу жәдыруеит, ҳазҿу жәдыруеит, абра «Пятнашка» группа аԥсуаа ҳмаҷымкәа абра ҳаҟоуп, иаашәҭахаз рацәоуп, ижәдыруоуп, ишәаҳауп, саргьы ишәзымдыруа са исҳәаӡом, урҭ рыԥсаҭа бзиахааит, Аԥсны аибашьраан иаашәҭахаз рыԥсы сакәшап, рыԥсаҭа бзиахааит. Амитинг аҟны дықәгылеит хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз аветеранцәа Аԥсны иаҳа иануадаҩыз аамҭаз иҟарҵаз ацхыраараз иҭабуп ҳәа реиҳәеит Гәдоуҭа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба. Аҵыхәтәаны еизаз ыҟан Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи аҟны. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рымш инамаданы аҳәамҭа ҟаиҵеит. 31 шықәса раԥхьа аҟабарда жәлар рҵеи Сулҭан Сасналиев напхгара ззиуаз актәи агәыԥ Гәдоуҭаҟа иааит. 2000-ҩык инарыцны хатә гәаԥхарала иааз Аԥснытәи аибашьра иалахәын. Урҭ рахьтә 259-ҩык фырхаҵарала иҭахеит. Ҳхырхәоит дара рфырхаҵара аҿаԥхьа. Ҳара ҳажәлар иҭабуп ҳәа шәарҳәоит иҟашәҵаз ацхырааразы. Ҳаҭырла ҳазыҟоуп ҳаиашьаратә еимадара ҳәа азгәаҭоуп Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба аибашьраан хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз рышҟа иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп ахааназы ишаҳхамышҭуа аиааира ааигәазтәыз хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рлагала. Аԥсны аҳәынҭқарратә аконституциатә ӡбара ахатә гәаԥхарала иеибашьуаз рымш 31 шықәса ахыҵра инамаданы иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп даара ҳаҭырла ишаҳгәалашәо урҭ рфырхаҵара. Уи еснагь ҳажәлар ргәаҿы иҟазаауеит. Иеибашьуаз ҳашьцәа рфырхаҵарақәа ртәы еснагь абиԥарала еимырдалоит. Нанҳәа 15 рзы иазгәарҭоит аԥсуа танкист имш. Уи аҽны акәылӡтәы техника архәҭақәа рветеранцәа Иашҭхәа ақыҭан аԥсуа танк ахьықәгылоу аҭыԥ аҿы еизоит. Атанкистцәа рымш азгәаҭара аԥшьигеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. 31 шықәса раԥхьатәи ахҭысқәа аветеранцәа ишыргәалашәо ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Есышықәса Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аибашьраан акәылӡтәы техника архәҭақәа рҿы иҟаз аибашьцәа еизоит Иашҭхәа ақыҭан. Араҟоуп иахьықәгылоу Аҟәа ахақәиҭтәраан ақырҭқәа ирблыз атанк. Аветеранцәа уи ашьапаҿы ашәҭқәа шьҭаҵаны минуҭтәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит ирывыршьааз рҩызцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага, аԥсадгьыл ахьчара зхы нацәнамырха игылеит уи аҵеицәа. Аибашьра аԥхьатәи амш азы Ацҳа ҟаԥшь аҿы ҳаибашьцәа ирылшеит аӷа икәылӡтәы техника агара. Убри ала ҳаԥсуа ҷкәынцәа ирылшеит аӷа иабџьар иара иҿаргылара. Атанкқәа ҩба ракәын иҳамаз усҟан, Мыркәыла абри иаҳгақәаз. Егьырҭ акы Кәтол ргахьан, аха иҟаҵаӡамызт ибзианы. Нас абыс ҳҽеизаҳгогьы аснарадқәа дара ирымахны акәын ишаҳцоз, абоиҿы ҳанцалак дара ирымаҳхуан. Убыс ҳҽеизаҳгаз зегьы танкистцәа, ну, почти 16 боевик ҳаан. Гурам Гергиа, нас Дбара Виталик, Канџьоугьы Валера, ара дууп иара, Адлеиба Валера, Беслахәтәи. Ну, сара, аерманцәа Сымбати, нас Габриель, Аик рыцҳа, убырҭ зегьы ҳтанкистцәа зегьы. Ауи иақәтәоу рус имараӡамызт, избан Ашора Ноа акаамеҭ ицәгьоуп аҩныҵа аҭыԥҳәара, тем более аибашьра. Сара сымстанк мышкы иагәҭасны аус адыруны џьара иҭарханы иҟамлаӡеит, потому что убыс еиқәырҟаца исыман, уахгьы-ҽынгьы убра саҵан аҳәынҵәа сҿатата, я не мог. Вома, ари атанкқәа ҳаман, ҳара хԥа-ԥшьба ианҭаҳгагьы иақәтәоз даҳмоуӡеит, оказывается, ирҭахӡамызт. Уажәы ирҳәоит, са станкистын бзиа, Германиагь са, уара, ҳара ҳангәаҟуаз, аха аӡәгьы иҭахӡамызт. Уа дҿаҳәалан узаԥырҵӡомызт. Ари ианиҭахыз даауан, ианиҭахыз дцон, свободу чувствовал человек. А здесь уаԥырҵын уабацо? Са абрантәи Гәдоуҭа схәыҷқәа аан саннеилак, уаха сзыцәаӡомызт, сыԥшәма, уца, уца, ара ҳаргьы ҳурцәом, уаргьы уцәом, сықәылцон. Потому что я не мог ходить. Ахысыбжьы ансаҳалак идәықәлама? Ҷкәынцәа шьурҭ иззымдыруаз акәтәеит, ани издыруаз шәԥхьартәеит. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, абас иҳауеит атехника. Иара первый танк, Восточный аҟынтәи аснарядқәа вертолиотла иаҳзааргеит акы, ҩба, ахысра ҳшәон, потому что инаҳхыр ҳәа ҳшәон, вот до того было это тяжело. Аибашьра адәаҿы зегьы рылаԥш зхыз акәылӡтәы техника акәын, иҭдырҟьоз ахгьы иара иазырхан. Аибашьра ианалагоз акәылӡтәы техника аганахьала зыҟаҵара змаз аибашьцәа маҷын, аха аамҭа кьаҿк иалагӡан ирылшеит уи атехника анапахьы аагара. Абри амза 31 рзын, август мзазын, апрорыв аныҟарҵа аамышьҭахь, убасҟан даҽа ҩ-танкгьы ҳаут, АБМП-қәагьы иҵегь ҳаут, нас Гагрантәи убас ԥшь-танк еизаҳгеит убри аамҭазын, убри ахы инаркны аҵыхәанӡа абас ҳҳәозар, аибашьра иалсит. Ара ԥшьба ҳаман, ну, амрагылара аганахь иаҳҳәозар, зны быжьба анрымаз ыҟан, фба анрымаз ыҟан, ҭыԥ иаананакыло даараӡа иҳаракуп. Абас иаҳҳәозар, сара напхгара зысҭоз акәылӡтәы техника Гәымсҭатәи ахырхарҭахь, еиҳараӡаҩык аҿар ракәын. Еиҳараӡаҩык атехника атәы рыздырӡомызт. Аибашьра аамҭазын ирҵон, избан акәзар, уажәы ашьаҟаҩ идагьы аибашьра узиааиӡом, аха ашьаҟаҩ иус даҽакуп, арҭ рус даҽакуп. Аиаша ҳҳәозар, арҭгьы рџьабаа уадаҩуп, аха арҭ рџьабаа ҩынтә иуҳәар еиҳагьы иуадаҩуп, убриаҟара аџьабаа хьанҭаҵоуп, аха абри зегьы рыхганы аибашьра, иашоуп, иҳацәцаз аҷкәынцәа даараӡа ирацәоуп. Иахьатәи амш азынгьы есышықәса аӡәык-ҩыџьак иҳагхоит, аха аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит. Аибашьра уаҳа Анцәа идимырбааит. 31 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы аԥсуа еибашьцәа ажәылара мҩаԥыргон. Аӡәырҩы ҭахеит, ироуит ахәрақәа, аха иагьа ус иҟазаргьы, ирылшеит Аԥсны ахақәиҭтәра азаагара, еиҵагылоу абиԥарақәа зхы иақәиҭу аҳәынҭқарраҿы инхартә аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Аветеранцәа анеиԥыло агәалашәарақәа ирзыхынҳәуеит. Рҩызцәа ргәымшәара иалацәажәоит, ирҳәоит аамҭа цацыԥхьаӡа реиҩызара иаҳа пату шақәырҵо. Абри аҭыԥқәа зегьы иаҳзымдыруагьы ыҟаӡам. Ара мацара акәӡам, ана иҟаиҵаз, ара иҟаиҵаз ахҭысқәа ҳҳәоит, зны алаф алаҳхуеит, аха абри аҩыза аиқәшәара ҳмаҷхоит, убри ауп са сгәы иалоу. Иахьа мрагылара аганахь дыҟоума, арахь дыҟоума, ҳара ҳазегьы агәылҵтәы техника иақәтәаз зегьы, ну, ҳус акоуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит, ҳа ҳаԥсуоуп, ҳаивагылоуп, зны Очамчыра ҳаиқәшәоит, зны Аҟәа ҳаиқәшәоит, зны Гагра ҳаиқәшәоит, абас есымша ари ҳазын даараӡа гәышьҭыхга дууп, арҭ рҩызцәа сара уаҳа исоураны сыҟаӡам. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа аветеранцәа рхыԥхьаӡара маҷхоит. Ирацәаҩуп аибашьраҿы ироуз ахәрақәа ирзааннажьыз ачымазара иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵызгьы. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡқәа наунагӡа хьтәы нбанла аԥсуа ҭоурых ианылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Махачкала ақалақь азааигәара игылаз автомашьынақәа рыхәҭақәа рыҭирҭа ахыбраҿы аҭыԥ змаз атҟәацра иахҟьаны амца ацралеит абылтәы ҭаҭәарҭа астанциа. Ишдыру еиԥш, иҭахеит 35-ҩык, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ахәыҷқәагьы. Ахәрақәа роуит 100-ҩык инарыцны. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дрыдышшылеит иҭахаз руацәеи рҭынхацәеи. Ареспублика Даӷьсҭан Ахада Сергеи Меликов ихьӡала иишьҭыз ашәҟәаҿы иазгәаҭоуп. Аԥсны гәалсрыла ирыдыркылеит Махачкала иҟалаз аԥжәара иахҟьаны ауааԥсыра ахьҭахази ахәрақәа ахьроузи. Аԥсны жәлари хаҭала сареи ҳрыдышшылоит иҭахаз рҭынхацәеи Аиашьаратә Республика Даӷьсҭан ажәлари. Ахәрақәа зауз зегьы ирзеиӷьасшьоит иаарласны ргәабзиара ашьақәыргылара. 23 шықәса ҵуеит азиндырҩы, Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс иҟаз, еицырдыруаз ауаажәларра-политикатә усзуҩ Зураб Константин-иԥа Ачба дыршьижьҭеи. Иахьа уажәраанӡагьы ацәгьоура ҟазҵаз ихаҭара шьақәыргылам. Зураб Ачба Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет далгеит азиндырҩы изанааҭ ала. Иара далахәын аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара, Аԥсны жәлар рфорум Аидгылара анапхгара дырхыԥхьаӡалан. Иџьабаа акыр ирацәан Аԥсны Аконституциа ҿыц аиқәыршәараҿы. Иахьа Аҟәа аус ауеит Зураб Ачба ихьӡ зху аҵарадырратә центр. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Владимир Ҵнариа. Иара дыруаӡәкын аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭызхыз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа рзы акырџьара аԥсуа еибашьцәа еиҿыркаауан апартизантә гәыԥқәа. Убас иҟалеит Кәтол ақыҭангьы. Араҟа еиҿкааз агәыԥ «Дельфин» раԥхьа иалаз рхыԥхьаӡара рацәамызт. Урҭ рыбжьара дыҟан 55 шықәса зхыҵхьаз аибашьҩы Гәымшәа Владимир Ҵнариа. Аамҭа цацыԥхьаӡа агәыԥ хаҭәаауан, ирыцлон ирымаз абџьари аџьаԥҳани рхыԥхьаӡарагьы. Ақырҭқәа ирцәигаз абџьар кны Владимир Константин-иԥа ихы рылаирхәхьан акыр ашәарҭара зцыз ажәыларақәа. Урҭ руак аан иара ахәра ӷәӷәа иоуит. Ахәышәтәырҭаҿ данылырҩаа анаҩс, ҩаԥхьа амраҭашәарахьтәи афронт аибашьцәа дрыцын. Далахәын аҳҭнықалақь Аҟәа ампыҵахалаҩцәа рҟынтә аҭарцәра. Аибашьра адәаҿы иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи аҳәынҭқарра аганахьала ахәшьара ҳаракы аҭан. Владимир Ҵнариа ианашьан Леон иорден. Аибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа, нас уажәы ас аибашьра ианалагаз зегьы иаразнакала изымгылаӡеит. Аԥхьа игылаз агруппа еиҿаҳкааз, аԥхьа игылаз убра ҳгруппа далан, иара нас иқәра маҷӡамызт, 55, 54, 55 шықәса раара ихыҵуаны аибашьра ианалагаз, аха ишықәсгьы дамыхәаԥшит, нас уи ус анцәа дишаны ус даан, иара аҳәара иҭахӡамызт, иқәрагьы, нас акы ихьуазаргьы зегь чҳаны, абас аҷкәынцәа ргәы шьҭысхып ҳәа, абас дҳадгыланы аибашьра еилгаанӡа убра деибашьуан. Владимир Ҵнариа дреиуан агәымшәареи афырхаҵареи зуаз аибашьцәа. Иара хьаҵрак ҟамҵакәа, еиҳа иахьшәарҭаз аҭыԥқәа рҿы аибашьцәа драԥхьагылан. Владимир Ҵнариа дгәыла бзиан, ауаҩы дизааигәан, аԥсадгьыл ахь имаз абзиабара ҳәаак амамызт рҳәоит иара ибзианы дыздыруаз. Кәтол аԥхьаӡа ианаала ақырҭцәа, нас аҷкәынцәа убра ицәыҵатәан иршьын, ЗИЛ амашьына иақәтәан иаауан. Аԥхьаӡатәи Кәтол автомат атрофеи згазгьы раԥхьа игылаз иакәын иара. Убра дақәлан автоматгьы игеит. Абри кырынтә ҳара, нас, абрахь ацәырҵрақәа, нас, Барганџьиаа рхәоума, Лаброума, Кәатамшьоума, кырынтә ацәырҵрақәа рахь ҳаиццахьан. Иара убрагьы, Арра санаҟаз агранатомиотцәа сакәын изкыз ҳәа амц ҳжьаны агранатомиот шьҭихит. Агранатомиот укырц азыҳәан нас уи иудырҵахьазароуп, аха иара убригьы сара схахьы изгоит ҳәа. Кырынтәгьы атехникақәа ибылхьан, кырынтәгьы аҩнқәа ақырҭцәа ахьыҩнатәаз еихсхьан. Иҷкәынцәа рҩыџьагьы наиваргыланы, Махно ҳәа даан Џьон Ҵнариа, уи арахьтәи Гәымсҭатәи афронт ахь деибашьуан, Џьумбер иакәзар, ҳа ҳҟын деибашьуан, данырхә уахь дцеит, игәабзиара анҽеиха, еиҭах Гәымсҭа аҷкәынцәа дрывагылан деибашьит, иацнариааз зегьы аҷкәынцәа аџьабаа дуӡӡа рбеит, аха иара Вова иҩыза ҳара ҳзыҳәаны гәышьҭыхыҩны, аԥсуа хаҵа, нас, 55, 56 зхыҵуаз усҟаны ҳара ҳзыҳәаны зықәра дуны иҳаԥхьаӡон, абыргцәа ракәыз џьаҳшьон, иахьа ҳа иаҳхыҵуоуп убригьы усҟан ирхыҵуаз. Аха абарҭ иаҳхылаԥшны, иҳабжьаны, ус ҟашәымҵан, абас ҟашәҵар еиӷьуп ҳәа ҳаԥхьа ҳазгоз ируаӡәкыз уаҩын иара. Аҭынч ԥсҭазаара ҳалацәажәозар, Владимир Константин-иԥа акультура иџьабаа рацәаны иадын. 10 шықәса инарзынаԥшуа далан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратәи акәашаратәи ансамбль. Анаҩс нхара ҳәа Аҟәантәи Кәтолҟа даниас, аибашьра алагара шықәсқәак шагыз аусура далагеит араионтә ансамбль «Ерцахә» аҟны. Абжьы ҳарак, ахацәа ртәы, аҳарак, атенорцәа ҳәа ирышьҭоуп. Убри акәын иара ибжьы. Ибзиангьы иқәманшәалаханы актәи аҳарак абжьы иҳәон, асолоқәагьы ҳарҳәон. Ажәакала, Вова ауаҩра, аламыс, ацқьара злаз, аҟазара злаз иакәын. Ҳара ҳагәалашәараҿы, сара сымацара сакәӡам, ансамбль иалоу зегьы иахьа уажәраанӡа ауаҩы раԥхьа иргыланы, ауаҩы цқьа, аԥсуа хаҵа, апатриот, зыԥсадгьыл бзиа избо, зуаажәлар бзиа избо, ашәаҳәа аҟазараҿы уивагылазар, ибжьы каҩҳәа инааҭирҟьалак, уиеилаҳаны, ицԥыҳәаны абас ашәа ицуҳәон, аӡәы ҳәа уиқәгәыӷуан, аибашьраҿгьы уиқәгәыӷуан, аҟазараҿгьы уиқәгәыӷуан. Владимир Цнариа аиааира ашьҭахь ақырҭуа диверсиатә гәыԥқәа ирылаз раанкылареи рҭархареи рзы Аԥсны амчратә усбарҭақәа еиҿыркаауаз аусқәа дрылахәын. Уаҟа иааирԥшуан агәаӷьреи афырхаҵареи. Алиас Корсаиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзураҟны арра маҵзура зхызго аҿар аҭоуба шьҭарҵеит. Шьҭарнахыс дара ар рымаҭәа рышәҵаны рҿаԥхьа иқәдыргыло адҵақәа нарыгӡалоит. Аҭоуба ашьҭаҵара шымҩаԥысыз Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Сара, Бичваиа Алхас Заур-иԥа, гәадурала аҭоуба зуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра қәықәсак ала шазыҟоу. Исҭоубоуп уи аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо. Хьаҳәа ԥаҳәада ишынасыгӡо ар аԥхарақәеи ҳарԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Аҭоуба здызкылаз Алхас Бичваиа 21 шықәса ихыҵуеит. Иара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет аҟны иҵара хиркәшахьеит, уажәшьҭа арратә маҵзура ахысра иаамҭоуп. Жәаҳәарада, ари ихадоу усуп Аԥсны ахьчара азыҳәан, дарбанызаалак аҷкәын Аԥсны ахьчара азыҳәан ибџьар кны дагылароуп арра маҵзура ихганы. Уи ауадаҩрақәа ацуп, аха иучҳароуп, ачҳара аарԥшны иухугароуп зегьы. Ҳәарада, исҭахын арахь ақәшәара, нас Аԥсны аҳәынҭқарра ахьчара азыҳәан абрахь иаҳа схыхан. Арратә ҭоуба ашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп ҿыц инаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Ҳзыҿцәажәаз арԥарцәа арра ахаҵара уланааӡоит ҳәа рыԥхьаӡоит. Сҩызцәа сырҳаит, ақәацәа сырҳаит, убри иоуп арра захьӡу, арра пату иқәҵара ҟалоит, аламыс ҟалоит, аибадырра ҟалоит. 18 шықәса анихыҵуагь аҷкәын дхаҵоуп ҳәа дыԥхьаӡоуп. Сҩызцәа зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Асолдаҭ иԥсҭазаарахь зшьаҿа еихызгаз аҿар зегьы аԥсышәала ауп аҭоуба шышьҭарҵаз. Сара, Ҷоҷуа Игор Аслан-иԥа, гәадурала ҭоуба зуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо. Сыжәлари, сыԥсадгьыли, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи, аконституциатә шьақәгылашьеи хаҵарала ишызыхьчо. Арратә маҵзура ахысра иалагаз арԥарцәа рҭаацәа, рҭынхацәа аныҳәа иалахәын, дара адныҳәаларақәеи азеиӷьшьарақәеи ҟарҵеит. Жәытә-ԥсыуа ажәала иуҳәозар, абырҵкал шәкылхны, ацәаҳәа ақәгылашьа, шьаҿа еиқәшәала аныҟәара еиҿкааны ишәдырҵеит. Иахьа шәара ишәыдышәкылеит арратә ҭоуба. Ари даара ҭакԥхықәра зцу ус дууп. Шәара уалԥшьас ишәыдуп азакәани аконституциеи хьаҳәа-ԥаҳәада еиламгакәа рықәныҟәара. Ирыдысныҳәалоит аҿар зегьы иахьа ишьҭарҵаз аҭоуба, агәабзиарақәа, амч аманшәалара, урҭ азын иаҳагьы гәырӷьара дуӡӡоуп. Иааиуа Аиааира мш 30 шықәса ахыҵра иналагӡаны 2023-тәи ашықәс ҭоуба ахьыруаз. Арԥарцәа мызкы иалагӡаны азеиԥш артә ҽазыҟаҵарақәа ирхысуан. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп! Аҿар иҳадаҳкылаз цәгьала ибзианы игәныркылеит ирыдаҳҵоз адҵақәа. Нхашьахалагьы иӷәӷәоуп. Шықәсыки бжаки уалԥшьа нарыгӡоит. Нас уи аамышьҭахь ара ҳара ҳҟны, ГСО аҟны, контракт рнапы аҵаҩыр ҟалоит. Нас уи аамышьҭахь уже ишырҳәо ала, сверхсрочная служба ҳәа мҩаԥыргылоит. Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура еиҿкаан ареспублика иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба идҵала. Алмасбег Чач иакәын раԥхьа уи напхгаҩыс иамаз. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан амаҵзура аусзуҩцәа реиҳараҩык афронтқәа рҿы иҟан, имаҷҩым аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз. Аибашьра ашьҭахьгьы рмаҵзуратә уалԥшьа анагӡараан иҭахаз ыҟоуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура иахьагьы инанагӡоит ихадоу аус, иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә маҵзурауааи аҵак ҷыда змоу астратегиатә хыбрақәа ирыхьчоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааҩык арԥарцәеи ҩыџьа аҭыԥҳацәеи аԥышәарақәа анарҭа анаҩс, Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра абылра аҽацәыхьчара академиа иҭалеит. Дара арратә ҭоуба шьҭарҵеит Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы. Шәахәаԥш Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь, хықәкыла амцарцәаратә маҵзура академиеи аграждантә хьчара академиеи рахьы сынтәа Аԥснынтә идәықәҵахоит 10-ҩык. Урҭ рахьтә ҩыџьа ӡӷабцәоуп. Дара қәҿиарала аԥсихологиатә гәаҭарақәа зегьы ирхысит. Аурыс бызшәеи аматематикеи афизикеи рзы адкыларатә ԥышәарақәа рҭиит. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаю, товарищ генерал-майор! Уи ашьҭахь аԥҟарақәа инарықәыршәаны абитуриентцәа аибашьҩы қәыԥш икурс иахысыр акәын. Уаҟа дара есыҽны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон, арратә ҟаԥҵеи афицар иԥхықәреи ирхысуан. Абар аԥсадгьыл аҿаԥхьа аҭоуба ашьҭаҵара иазкыз амш ааит. Уи мҩаԥган Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҟны. Ари аусмҩаԥгатә аиҿкаареи иахьымҩаԥыргази аҵак ду амоуп ҳәа рыԥхьаӡоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра анапхгара. 30 лет назад ваши отцы и деды победили в войне, принесли своей стране свободу и независимость. Помните об этом всегда. Сегодня вы, новое поколение, берёте на себя ответственность за судьбу Абхазии. И пусть былые победы вселяют в вас уверенность и крепость духа. Аинрал-маиор Тигран Делибалтиан иқәгылара анаҩсан, арратә ҭоуба ашьҭаҵара иалагеит. Гәадурала ҭоуба зуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәыԥсыкала сшазыҟоу, исҭоубоуп аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьала сышрықәныҟәо. Торжественно присягаю на верность своей Родине. Республике Абхазия. Клянусь свято соблюдать её Конституцию и законы. Строго выполнять требования воинских уставов. Приказы командиров и начальников. Клянусь достойно выполнять воинский долг. Мужественно защищать свободу, независимость и конституционный строй Абхазии. Народы Отечества. Аҭоуба шьҭазҵаз Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аԥхьаҟатәи афицарцәа рҭаацәа рыхьӡала дрыдныҳәалеит Асита Хәытаба. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш аҭаацәа рыхьӡала, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара дуӡӡақәа, ақәҿиарақәа, иалшәхыз азанааҭ аҿы шәҿырԥшыганы шәҟаларц. Ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, абзиара, агәабзиарақәа зегьы. Ахақәиҭра ашҭаҿы имҩаԥгаз аҭоуба ашьҭаҵара ацеремониа хыркәшан акурсантцәа шьаҿеиқәшәала рныҟәарала. Раԥхьаҟа акурсантцәа Москва хәышықәса аҵара рзыԥшуп. Рзанааҭ аҷыдарақәа зегьы рнапахьы аагара, аԥышәара аиура анаҩс Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ашҟа ихынҳәуеит рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡаразы. Краснодартәи аҳазылхырҭа Шәачатәи аҟәша апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахысуа автомашьынақәа рхыԥхьаӡара бжьынтәы иазҳаит. Уахыки-ҽнаки рыла 1500 машьына ариасразы алшара змоу амҩа арҭ амшқәа рзы ианысуеит 11 000 машьынеи 68 000-ҩык ауааԥсыреи ахырхарҭақәа ҩбагьы рыла. Ҿырԥшыс иаагозар, ԥхынгәымза 13 рзы аҳәаа иахысит 70 000-ҩык, ари рекордтә хыԥхьаӡароуп уҳәар алшоит. Сынтәа аԥхын аҳәаа иахысхьеит 5 миллионҩык ауааԥсыреи автомашьынақәа 800 000-и. Урҭ рахьтә аекскурсиатә автобусқәа 30 000. Гәылрыԥшь араион апрокуратура ашьауӷатә ус хацнаркит Ҳаџьараҭ Шоҭа-иԥа Сланӡиа иганахьала ауаҩышьразы ахара идҵаны. Заатәи аусҭҵаарақәа раан излашьақәыргылахаз ала, ҳазҭоу ашықәс нанҳәамза 13 ашьыбжьон Асланӡиа аҭаацәаратә еимакы иахырҟьаны аҳәызбала дишьит Лаврик Пачулиа, Гәылрыԥшь араион Бабышьра ақыҭа. Пачулиа Гәылрыԥшьтәи ахәышәтәырҭахь днаргеит, аха аҳақьымцәа ирылымшеит иԥсы аиқәырхара. Убри аҽныҵәҟьа оперативтә ԥшааратә усурақәа ирылҵшәаны дырбаандаҩын Асланӡиа. Челиабинсктәи аобласт аҟны инхо аԥҳәыс аӷьычра лыдрыԥхьаӡалоит ҳәа анацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Надежда Бикмулина Афон ҿыцтәи аҳаԥы аҭаларҭаҿы Пицунда инхо аӡәы илцәылӷьычит 75 000 мааҭ аԥареи лдокументқәеи. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара ҟәша. Челиабинсктәи аобласт аҟны инхо аԥҳәыс аӷьычра лыдрыԥхьаӡалоит. Ацәгьоура аҭыԥ аман Афон ҿыцтәи аҳаԥы аҭаларҭа акассаҟны. Усҟантәи аамҭазы зхаҭара шьақәыргыламыз ахаҿы Пицунда инхо ицәылӡеит 65 000 мааҭи документқәеи зҭаз аԥараҭра. Ацәгьоура ҟалҵеит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны иаанкылаз, 1970 шықәса рзы ииз Бикмулина Альфиа Асхаҭ иԥхатәы мазара шылӡаз аҿы лҿы лықәшаҳаҭхахьеит. Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аоперативтә еилазаареи Афон ҿыц ақалақь амилициа аҟәшеи русзуҩцәа ацәгьоура ҟазҵаз аамҭала дахьынхоз анхарҭа ҭыԥ агәаҭаразы еицымҩаԥыргаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан иӷьычыз ԥшааны илыргеит. Атәылауаҩ Бикмулина Гәдоуҭа араион ӡбарҭа-ӡбамҭала ҩымз ҿҳәарас илыҭан дырбаандаҩуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Хатәгәаԥхарала еибашьра иааз рымш аҳаҭыр азы Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аныҳәатә концерт. Уи шәыдаагалоит уахатәи ҳаефир аҿы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 22-27, ҽынла 30, 35 градус ишоурахоит, амшын аҵа аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.